Thokozani Gogo Parafini eCape Town. Uyabona mawunyanga umuntu noba sisilwane noba yintoni, andithi mawunyanga laa mntu iye ibulale imithambo yomzimba, kumbe sisilwane kumbe yinyoka, iye ibulale imithambo. Kanti iyaphambana, kanti uguliswa yinyoka okanye sisilwane iyaphambana. Funeka uqale ulahle le nto iphambanisa lo mntu, uyaraka, uqale unqobe yona. Umntu uyaphambana, uyilahle laa nto le imphambanisisayo, kumbe yinyoka, kumbe usidikoloshi, kumbe ngumlambo, uqale ulahle laa nto. After ke ngoku unyange lo mntu, andithi laa nto ibiseyimoshe imithambo yentloko, ibiseyimoshe imisipha yomzimba. After ngoku umnyange ke ngoku imisipha yomzimba, imithambo yomzimba, ngaloo ndawo ibiseyifile apha emzimbeni. Umphuzise imithi, uphuzise imithi, uphuzise imithi ade aphile umntu, ade athi iphile nemithambo ibingaphakathi iphile, nemisipha ibingafuni ukoluleka yoluleke. Sowuyilahlile isilwane, sowuyilahlile inyoka, umntu uyaphila. Kodwa funeka umthathe abe lapha kuwe, umnyange. Kodwa ezi zinto bezimgulisa, lo moya sowulahlile. Ngoku unyange ke yena umzimba wakhe umntu, uzamnqoba umntu ke ngoku. Sowulahle loo nyoka esemzimbeni imoshe umzimba wakhe. Umnyange ke ngoku uyayinqoba eso silwane, loo nyoka imphambanisayo. Gqama ke bantwana bam.